Wiele osób coraz częściej decyduje się na zakupy przez sklepy internetowe, poszukując produktów dla siebie. Jest mnóstwo firm, które na dzień dzisiejszy wysyłają właśnie produkty pakujące. Ja bym dzisiaj chciała Wam zwrócić uwagę na markę Savra, pokazując w jaki sposób bardzo dokładnie firma właśnie dba o każdy ten detal, jeśli chodzi o zapakowanie produktów. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy taśmę zabezpieczającą, dodatkowo na kartonie można zauważyć, pojawiają się tak zwane oznaczenia, dzięki którym również firma dostarczająca nam produkty ma wymogi, które musi spełnić, jeśli chodzi o dostarczenie. Na kartonie również zauważycie takie oznaczenia, które pokazują, żeby z paczką obchodzić się bardzo delikatnie, ostrożnie, a więc naprawdę z każdej jednej strony firma przygotowała bardzo dobrze szereg różnych oznaczeń. Dodatkowo ciekawostką jest to, że możecie zauważyć przed rozpakowaniem swojej paczki pojawia się informacja bezpośrednia dla każdego, kto odbiera paczkę, aby również w momencie odebrania paczki sprawdzić zawartość przesyłki w obecności kuriera. Jeśli z jakiegoś powodu nie uda nam się to zrobić, to również warto od razu po otworzeniu paczki sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Jeśli wszystko się zgadza, to bardzo dobrze. Gdyby czegoś brakowało lub coś było uszkodzone w paczce, mamy zawsze do tego oczywiście formę tutaj złożenia reklamacji, dlatego ważne jest zawsze dokładne sprawdzenie paczki. Ja zaczynam od otworzenia sobie tutaj swojej paczuszki, aby zobaczyć co w środku, jaka zawartość tutaj jest, więc będziemy wspólnie razem sobie sprawdzać, co firma przygotowała, jakie produkty są po prostu zawarte w środku, więc z każdej strony przerywamy taśmę. I możemy zobaczyć sobie już od razu po właśnie tutaj otworzenie paczuszki, że to co zauważamy jako na pierwszy rzut oka, mamy bardzo dużą ilość wszędzie po prostu tak zwanej folii zabezpieczającej. Każdy produkt jest bardzo dobrze zapakowany. Zwróćcie uwagę, że naprawdę firma nie żałuje folii bąbelkowej, dzięki czemu każdy jeden produkt, który jest dostarczony, jest bardzo dobrze tutaj zapakowany. Co więcej, między również tutaj produktami, które są w środku dostarczone przez firmę, również wszędzie jest bardzo dobrze zabezpieczona folią. Nie wiem, czy widać to, ale tutaj naprawdę pozostałe takie elementy, jak materiały, które wysyła firma, również reklamowe, reklamóweczki, wszystko jest oddzielnie bardzo ładnie zapakowane. Ja będę po kolei odkładać sobie te produkty na bok, zaraz będziemy sobie sprawdzać dokładnie. Tutaj mamy kolejne produkty również zabezpieczone i co najważniejsze, widzimy sobie bardzo dobrze tutaj środki czystości akurat, które były zamawiane. Nic nie lata luzem, wszystko jest bardzo ładnie, szczelnie zapakowane. Również mamy tutaj formularz i fakturkę, która nam dzięki temu pomaga właśnie zobaczyć sobie, w jaki sposób tutaj firma spakowała, dla kogo spakowała. Jeśli zamawiamy indywidualnie produkty dla siebie, to mamy fakturkę dla samych siebie, ale jeśli na przykład postanowiliśmy również dla osób, które są zarejestrowane w sklepie, które posiadają swoje konto, złożyć zamówienie grupowe, to dla każdego osobno jest przygotowana fakturka, więc zawsze łatwo, prosto możemy sprawdzić i spakować taką przesyłkę. Ale to nie koniec. Bardzo fajną rzeczą i uważam, że to jest w ogóle rewelacja, to co firma przygotowała. Niesamowicie firma dba o szczegóły. Jest taka karteczka. Ja tutaj na tej karteczce właśnie widzę, że Pani Violetta, dziękuję Pani Violetta, spakowała dla mnie paczuszkę z bardzo dużą starannością. Taki miły gest, element, ale również dzięki temu właśnie firma zyskuje moim zdaniem bardzo duży plus. Jest tutaj też na tej karteczce informacja o wszystkich nagrodach, jakie firma zdobyła. Luxomark roku 2016, Sukces roku 2016 czy Diamenty Beauty 2017, więc bardzo miły, fajny pomysł z życzeniami od firmy. Co więcej, w kartonie jednym widzimy, mamy tutaj bardzo dobrze, ja tutaj sobie to wezmę, pozwolę wyciągnąć do góry, kolejny karton, a więc słuchajcie, ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, że firma nawet potrafi o takie drobne detale zadbać, jak kolejny kartonik, w którym możecie już się domyślać. To są tak zwane produkty ulubione, myślę, że wszystkich kobiet, które już znają markę i mają okazję gdzieś tam zachwycić się tymi produktami. To są produkty tak zwane nasze z produktów premium, a więc
produkty kolagenowe i zobaczcie, moi drodzy, znowu pięknie wszystko zapakowane z dużą starannością. W środeczku bardzo ładnie wszystko jest poukładane, wszystko jest estetycznie, a nawet już samo rozpakowanie cieszy, a co dopiero wyciągając produkt i go używając. Znowu tutaj mamy mnóstwo folii, a więc odkładam ją na bok. W środeczku mam tak zwany żelek chłodzący, mamy próbeczki, więc wszystko ładnie jest dodatkowo żelkiem chłodzącym jeszcze przygotowane, aby kolagen nie został uszkodzony. Odkładam go na bok. Co mamy dalej? Znowu folika, kolejna folika i mamy nasze produkty kolagenowe bardzo starannie. Tutaj wszystkie są bardzo ładnie właśnie jak puzzle poukładane, nic się nie wysypuje, nic nie lata, wszystko jest bardzo estetycznie. Zobaczcie, nie ma tutaj nawet żadnych zagięć, wszystko jest bardzo ładnie przez firmę spakowane. Zwróćcie proszę jeszcze uwagę na jeden bardzo ważny element, a więc styropian, który jest dookoła kartonu, wyłożony cały karton styropianem. Można zobaczyć, że w środku ten styropian również się znajduje, ale nie tylko w samym kartonie znajdziemy ten styropian, ponieważ również w produktach kolagenowych, które są przygotowane i tutaj wyciągnę jeden z tych produktów, które właśnie firma dostarczyła. To jest produkt, już sobie tutaj go wyciągnę z samego dołu, z opakowania. To jest produkt kolagenowy i tutaj zwróćcie uwagę, że również ten styropian znajduje się w samym opakowaniu. I ja to w tym momencie wyciągnę, a więc mamy taki specjalny termosik zabezpieczający. W środeczku mamy produkt, ja go sobie teraz odłożę na bok i znowu druga część termosu, a więc w taki bardzo ładny sposób zabezpieczony jest kolagen, dzięki czemu temperatura jest odpowiednia, aby produkt otrzymując właśnie zachowywał wszystkie swoje właściwości. Zapraszam Was do zamówień grupowych, zapraszam Was do zamówień idealnych. Sprawdźcie sami i zobaczcie, jak w prosty sposób można złożyć zamówienie. Kurier dowozi. No i co? Samo rozpakowywanie bardzo cieszy, a więc podarujcie sobie samemu paczkę nie tylko na święta. Pozdrawiam Was, cześć!